Eesti kõigeaegne edetabelis on võimalus mõnudõimest joosta ja ilmselt on ta joostnud ka Grisha Teikost, kes on Eesti kõigeaegne neljandu tulemus omanik 24.10. Esimesel kolm on Seine Panta 23.05, 23.60 Maris Mägi ja kolmandana Katrin Käär 23.78. Aga ilma kõra muidugi võimas isiklik rekordi parandus, ma kõik on kõige määrustega, et läheb seda puusta. Ja kui tulet on, 1,5 meetrit sekundis taga, tõime võro 24.00. Ta hõmmedega jooksid siin väga jooksid esimeliku rekordi 24.72. Ja Anna Riiki liikas Proksini samuti esimelik rekord 25.32. Mina valgumus 4.25.42. Ja taisid rekordi 24.72. Ei jookse Pärleema 2.97, Reisikamega 26.00 ja Rooli 26.07. Thank you.
kaugus umbes statistikas on Kolme nädalat.